Aku ada virus yang akan menyebar penyakit semua orang. Aku akan infeksi orang lain dari mata, hidung, dan mulut mereka. Ketika kamu bersin batuk. Batuk yang salah. Yang pertama adalah batuk atau bersin ditutup dengan kepalan tangan. Yang kedua, batuk atau bersin dengan tangan. Yang ketiga, batuk atau bersin tanpa ditutup apapun. Kalau kamu lagi sakit batuk, alangkah baiknya tutup mulut dan hidungmu menggunakan masker supaya tidak menularkan ke orang lain. Kalau kamu tidak punya masker, maka saat batuk atau bersin, kamu bisa menggunakan tisu atau tutup mulut menggunakan dengan bagian dalam saja. Nah, setelah itu, buang tisu atau masker kamu ke tempat sampah. Kuncinya menggunakan sabun di bawah air ya. Ingat, lakukan juga social distancing dengan menjaga jarak 1 meter dengan orang lain.